Ar Redadeg e-kreiz ar mor, erfin e-kreiz gwrac'h an Intel. War vag eo aet ar vazh-test deus bro an Alre betek bro an Oriant. Bremañ emaomp en Intel evit treuzkas ar vazh-test hag a zo arouez ar yezh benn ar fin war ar mor. Setu e brav giz arouez, ta Blanche. Cette ria est une symbolique un peu entre le pays d'Auray, sur lequel on est ici à Étel, et puis le pays de Lorient, qu'on va rejoindre tout à l'heure à Plouhinec. Et puis je trouve que c'est très bien que dans une grande course comme ça, qui fait 1800 km, on y ait un petit coup à faire du bateau. Et moi, j'ai préféré traverser en bateau plutôt que de faire des kilomètres. Ha bewech, kement a dud a gameraoù hag a fotoioù war vord an hent. Un doare a-feson da lakaat hor yezh war wel. Mat eo komz brezhoneg rak mod all ne vo chemu ar yezh-mañ. Nous an izobet e plivir de Rideg e Lokoal-Mendoun a bremañ en Intel. Hag a zeu ma oblijadur duellet ar var e treuzain ar mor mousen bremañ. Treuziñ gwrac'h an Intel, un arc'hwez. En ur vro lec'h ma oa martoloded ha friturioù gwechall, ha lec'h ma zo kentoc'h hiziv an deiz touristed ha tiez-hañv.